He pai te hoki mai ki te kāinga. Tika tau e Tua, he rā roa, engari he akoranga nui. Tēnā kōrua i ēnei kōrero engari ko te pātai ia, he aha te painga o te tuki whenua ki a Ngāti Whātua? He rautaki whakaora i tō tātou iwi. E ai ki a Pāpā, i tikina a Hopihana mā hei Pākehā, hei hoa anō hoki mō Ngāti Whātua. E tupu ai he hua ki ngā iwi e rua. Nō reira he mea whakahoahoa te tuku whenua rā. Hei oranga mō ngā kāhui e rua a Ngāti Whātua me te Karauna. Nō reira Kahi, ki ō whakaaro kua ea tērā moemoeā o te kāwai me ngā tūpuna? He hiahia nō tōku pāpā kia whakanui, kia whakarangatira taua hononga tapu a te Pākehā me Ngāti Whātua. E ai ki a Pāpā, kāhore anō tērā moemoeā ki a ia. Ka manako au ka ea tēnei tō rātou reanga. Kia kaua e heke mā tātou me tō tātou reanga tēnei āhuatanga e whakatikatika. Ahau hoki Kahi. Ahau hoki e Mara. Ahau hoki e Tua. E aku Kahi me waiata tātou. Kia piri, kia tatama. Kia piri tata mai. Nei ngā iwi ki runga te whenua ora kei e. Ka huia ake rā te pōhiri. Mā.